Hurian itu hatta, ama, ina, naposo bulung, remaja doho sekolah minggu, nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Oma minggu pa 20 sadahon dihitadung tapuk kapar mingguon di bagas garejata di tongani pandemi COVID-19. Alani upasaha tami ma selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon dot parningotan ni akan nong moding. Di pasung gulhon minggu dot hita pawa martiki jala parsatokina do ngoluta di portibion. Mari hite topik minggu sadarion di jodoh hita mangarade diri tu ari uhum sogot. Songon na hinahatahon ni Tuhan Yesus alai dung ro sogot anak ni jolmai. Marhasa ngapon rap dohot hud dohot saluhut suru-suruan na hudulan na madisi habangsa hasa ngapon naing dungi marluhu madijolona nasa bangso jadi sirangon nama nasida songon binahen ni permahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal.
atong hita akka napinarhamaol ni Jehovah jalan toktong masihol dia sini rohana bawa mahita tu parsauran nabadia lau mamuji dohot pasanga petuhata roma hita marolop-olop tu jolona marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tordi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan ta Yesus, namonangido parulos son dohot akaulos na saksak. Jaladang sesaukku guarni nasa pustaha di hanguluan. Jala parhatopotokku do guarna di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruan na. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan mate dohot akan mangulu. Hodona puna manang mangulu manang mate pehami. Nakpe mardalan hami di rura linggoman ni hamatean, danghu habi hari hami bei hamatean, ayo hodorongan nami, dang tertiup hamatean manang tanoman behami, ayo hodo Tuhan nami naung humokop pami, jalo hodo napuna hami, roh hami noaing tuho mangido, sahat tuho ma todinami dohot daging nami, asa diho hami manang namangulu manang namatepe, Sai tiop matangan nami, urupi hami merhite-hite pakokok mi, asa sahat kami Tuhan nguluan nasora sudah. Amin.
Tangiona uma patik ni debata di minggu tasadarion. Imana tersurat sian buku Galatia biduonom ayat sia sahat terodi ayat 10. Alainung ngamar nalo cahita mabahin na denggan. Ay namang gotil lo hita musay ditikinay. Anggoso pargale hita noaing. Atong binsal sa dihari dope. Taulahom manadenggan di saluhut halak. Alay gubonang ma tuaka dongata saha porsyaon. Ola nido sahat na. Atong ramangi dogogo maita siya tuata debata. Lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Say pargugoi mahami. Mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Tatopoti ma dosa tanda gudangi tu ado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami rogarmu na badiai. Ala na targogo tami marningot dosa nami. Di halamon rohamdo Tuhan bisa menguluh hami di portibion. Na yang patar parbuani haporseon nami. Marhite nama maratiate hondohot patu papangurupion. Dada tuak kana buai mamalos pambahenan nami. Alai tuak ka nagale na soboi mamalos pambahenan nami ima akka na makarikoton pangurupion sian hami. Lumobi ditongani pandemi COVID-19 on. Alai sipataruh baik kami na denggat tu halak na asing asa dipuji do hami. Yala huhir pami musaya balos na siyan na sida tu hami hobar tu pabahenan nami. Asima roham di hami, sepatok teng madihami roha hamuliate on tuho. O to di perbadia, pangapul di namasak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen di dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak kami, saya togi mahami ho ali debata, ama dohoto di porbadia. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para siroha jala pardengan bahasa do Jahoba. Lambat terimbas jala para siroha godang. Dang dibai tu hita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalos tu hita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasang apa ma di debata na digijang. Atani debata turpuk di hari Mingguon, iman atar surat di Hesekiel bidu 34, mamuk kamesian ayat 10 sada sahro di ayat 16. Ay song nodo hatani Tuhan Jahoba, ida maahu, apala au sadiri do usau-usau sogot di biru-biruku, jala luluak kuna sida. Jala au manuguhin nasida ruar sian akka bangso. Dohot papunguhon nasida sian akka luat. Asa hubon nasida mulak tu tanon nasidai. Laos au marmahan nasida di atas ni akka dolok Israel. Di bagasan akka rura. Dohot di bagasan saluhut parmiaman di tanoon. Au sadiri marmahan biru-biruku. Jala au paulan nasida ninna Tuhan Jahoba. Imasahna martua do halak na tumangingon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Tahati dakkom maha porseo tai songon na hina dinadakkon ni rongata sa porseo ni sadok portibion rap mahi tamadok
Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tu mo palangi dotano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sato di perbadia, ardorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal libana di hau pinar silang, na tuat tu bono toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disi may banay pay mamulak sa kutulanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ao porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panil halak Kristen akan abadia, do dihasesani dosa, do dihatai nama dok, mulak mangulu masuk dangi halak nang mate, do dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di HKBP Kebayoran Lama, ima di minggu ujung tahun parhuriaun dot parningotan niak kanamoding tanggal 22 November 2020. Warna minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaun dot parningotan niak kanamoding. Jala topiknya jamita di minggu tasadarion ari uhum sogot. Tikting na parjolo. Minggu ujung tahun parhuriaun dot parningotan niak kanamoding. Sadaron ima minggu ujung tahun parhuriaun dot parningotan ni akana moding di parminggota sadarion. Cahaonota do anon aka guar-guar ni dongata na marujung ngolu ruas ni huria tahun. Mamuka sian minggu Advent parjolo tanggal 1 Desember 2010 sia. Sahatu hari sadarion minggu tanggal 22 November 2020. Tikting na paduahon. Namar bagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Joshua Halomon nababan, anak dia mata, Dr. Andus naik nababan nahinan, tubuh dinata, minurli boru tampu bolon, ruasnya HKBP Resort Kebayoran Lama, maringanan di Jalan WR Supratman, Gang Jambu Buntu, nomor 24 RT 5 RW 6 Kampung Utan, Ciputat. Dohot Orwana, Ipelin Oktari boru Simanjuntak, boru Niamata, Kondar Simanjuntak, tubuh Ninata, Itaruli boru Tambunan, ruas ni HKBP Limo, Resort Cinere, maringanan di Kampung Lemigas, Blok 1, nomor 1, RT 3, RW 95. Sakap pamasu-masuan dasi dari Patupa di hari Sabtu, tanggal 20 November 2020, pukul 30 Manogot, di HKBP Resort Kebayoran Lama. Tuhatama dapat tulus sakap pasyaripion na sidai. Dapat tuluhon. Papungu pelian tujolo nilanggatan. Sadarion minggu tanggal 22 November 2020 parmingguan di Karajata dohot di Bagas Tabe. Papungu pelian tujolo dohita. Papungu pelian tujolo nilanggatan dohita ima tada holong ni rohata tu pelayanan ni inang situa dormida. Boru pandiangan nahinan alanunga tutup usia nasida di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 naung salpu. Padidion dewasa dohot maka tidak konha persiaon. Sadarion Minggu tanggal 22 November 2020 patupaun huriata do maka tidak konha persiaon tu opat halak pemuda-pemudi manang doli-doli akan naung karejo naung jolo marsiajar sian amang pendeta resok ni huriat tahun. Dung jolo tardidi tu sahalak sian dasida anon. Aka guar-guarna ima sada. Dewi Dwi Grace Yulianti sian Banjar Ciputat sekitarnya. Lepaduahon Sartika Boru Marpaung Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Lepatuluhon Daniel Hasudungan Huta Barat Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Napapaton Rika Monalisa Boru Simangunsong, Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Taboma di Tangyakta, Asalam Togu, Hapor Seaon Nasida Tu Debata. Apa limahon?
Permingguan Gabungan Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 20 November 2020, patupanu huriata do Permingguan Gabungan Sekolah Minggu setiap akhir bulan. Nah, boy si hutonota melalui YouTube ibadah Gabungan Sekolah Minggu HKBP Kebayoran Lama dan Niluhon ni Inang Pendeta Jojor Boru Pardede STH. Nah, ponopon kegiatan di gereja di masa transisi. Saliling masa pembatasan sosial berskala besar, PSBB, masa transisi. Sudah sermon-sermon, parsiajar sidi, padidion nabadia, partanggiangan banjar do latihan kor, dang boy dope di patu padi gereja kecuali sermon parhalado. Alai tu pelaksanaan ibadah, partu polon dohot pamasu-masuon dalam masa transisi, boy do di patu padi gereja tahun. Jadi tetap mematuhi prosedur ibadah partu polon dohot pamasu-masuon di masa pandemi COVID-19. HKBP Kebayoran Lama. Soni mana hujahami tikting nama masa di minggu tasadarion tuhat tama nama masu-masu hita saluna. Sada oro
Hurian itu hata, lain saat mahita tu parningotan diaka namoding. Ima siat tonga-tonga ni huriatta setahun par huriaon. Mamuka mai siat tanggal 24 November 2010 sia, sahatu tanggal 22 November 2020. Alani taparade ma dirita laho payuhuton acara marningot akadungata naung parjolo moding marede hita deta sian nomor 334 ayat sada. Tatangi homma hatana tersurat di konfesi HKBP ima taringot tu parningotan yakka namoding. Tahapor siai jala tahati dakkodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi. Namaradian namai bana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu dohot namate. Asa ia tabahepe parningotan diakka namoding namarningot ajal tasadiri dohita disi dohot pahotton pakirimot tadi hadudumu niakka na porsia tu debata dohot pahotton rohatta doi bingulu paruk kilonon parhite podaon taalo jala tatulak do podani hasi pelebeguon nama dok adong do parlumuan ni todi ni naung mate dohot jolma na mangulu. Alani tatangi homma aka goar-goar ni dongata naung parjolo moding sian tonga-tonga ni huriatta. Na parjolo ima mangisi hasiholan tabunan suami dari Ibu Nursani Burusi Majutak meninggal tanggal 24/11/2019 umur 79 tahun dari Banjar Tanah Kusir Kodam. 2 Situa Pariang Silitonga suami dari Ibu Anna Delina Borusi Regar almarhum meninggal tanggal 24 Desember 2019 umur 80 tahun dari Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. 3 Ratna Rotua Borusi Lagan istri dari Bapak Hatian Paulus Manurung almarhum meninggal tanggal 2 Januari 2020 umur 83 tahun, Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah. 4 Neti Tiruma Sabarina Boru Silalahi SH, istri dari Bapak CST Partomi Humuttal Julu Simangucong SEMM. Meninggal tanggal 12 Januari 2020, umur 49 tahun, dari Banjargodong. 5 Siriati Boru Tampu Bolon, istri dari Bapak Situa Lehormen Manalu.
meninggal tanggal 30 Januari 2020 umur 64 tahun dari Banjar Pasar Jumat, Lebak Bulus. 6 Augusta Lusin Naidang, Boru Sianturi, istri dari Bapak Situa Insinyur Wilson Rusman Silalahi almarhum, meninggal tanggal 3 Maret 2020 umur 84 tahun dari Banjar Rempoa, Ciputat. 7 Dr. Andus Pardin Silalahi SE, suami dari Ibu Dr. Gigi Lismati Sianturi, Boru Sintauli, Boru Pasaribu, meninggal tanggal 16 Maret 2020 umur 65 tahun, Banjar Bendi, Peninggaran. 8 Edi Raples Sihombing, suami dari Ibu Nora Boru Simatupang, meninggal tanggal 17 Maret tahun 2020 umur 73 tahun, alamat Rempoa, Ciputat. 9 Humuttal Saud P. Hutagalung, suami dari Ibu Rostini Boru Lumban Tobing, meninggal tanggal 24 Maret tahun 2020 umur 70 tahun dari Banjar Rempoa, Ciputat. 10 Anak Anas Manik, suami dari Ibu Meriani Boru Nababan, meninggal tanggal 31 Maret 2020 umur 81 tahun dari Banjar Tanah Kusir Selatan. 11 Pestaria Boru Urning, istri dari Bapak Mopul Predi Manurung almarhum, meninggal tanggal 5 Mei 2020 umur 82 tahun dari Banjar Bendi, Peninggaran. 12 Timoria Boru Sitinjak, istri dari Anggiat Tiopan Simamora almarhum, meninggal tanggal 6 Agustus 2020 umur 78 tahun dari Banjar Bungur, Kostrat. 13 Dr. Andus Lamhot Sahat Siregar, suami dari Ibu Remintan Boru Pasaribu, umur 53 tahun dari Banjar Bintaro, Kodam, Depsos. 14 Kartini Boru Pangaribuan, istri dari Bapak Dr. Johan Muda Tua Siahan almarhum, meninggal tanggal 23 Agustus 2020 umur 73 tahun dari Banjar Bendi, Peninggaran. 15 Minta Boru Huta Barat, istri dari Bapak Sintua Profesor Dr. Firmian Tua Dalan Sihombing MC, meninggal tanggal 30 Agustus tahun 2020 umur 80 tahun dari Banjar Tanah Kusir, Kodam. 16 Rotua Boru Sitomorang, istri dari Bapak Frances Siboro, meninggal tanggal 20 September 2020 umur 38 tahun dari Banjar Ciputat sekitarnya. 17 Dinar Tiominar Boru Pangaribuan, istri dari Bapak Saud Simanjuntak almarhum, meninggal tanggal 20 September tahun 2020 umur 78 tahun dari Banjar Bintaro, Kodam, Depsos. 18 Rosmiati Boru Napitupulu, istri dari Bapak Tinur Panjaitan, meninggal tanggal 2 Oktober tahun 2020 umur 70 tahun dari Banjar Bintaro, Kodam, Depsos. 19 Situa Dormaida Boru Pandiangan, istri dari Bapak Sudirman Sibarani, meninggal tanggal 25 Oktober tahun 2020 umur 63 tahun dari Banjar Tanah Kusir Selatan. Ima guar-guar nyaka namodik siat tonga-tongani kuriatta ama toropna itu halak, ibu toropna 12 halak.
Alani amuak kamanami inanami namarpungo di bagas joro sa darion songoninang akamanami nanami na marpungo nang diganup bagas nabe di acara mingguta sa darion rak mahita jong-jong saluhut. Deta. Pangyang mahita di bagasan rohata pi. Udul mahita. Mare de mahita sian buku ede nomor 540 sada ayat na perjulu. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ati-ate dohot pikiram muna. Di
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma hita salut nak kamanginang. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita naro marpungu marminggu di hari sadarion. Suaksongoni nang kamanami nanami na madohoti parmingguon di ganup bagas nabi. Orasma dihita. Hatani debata terpuk jamita di minggu sadarion. Ima di minggu ujung tahun parkuriaun. Tersurat di Matius 25, mamukasian ayat 30 sada, sahat rodi ayat 46. Tajahama mar sikatsorin songonom madidok hatana disi. Alay dungro sogot anak ni jolmai mar hasangapon rap dohot saluhut suru-suruanna. Udulanna madisi habangsa hasangapan nai. Jadi pajongjongon nama boru-borui tu siamun na. Alayang gotunggali tu habirang na. Ay namale duau dilehok kamu duau mangan. Namauas duau dilehok kamu duau minum. Naburo duau gabe di jakon hamudo ahu. Dungi dohonon niaka partigorima mangalusi Tuhan, nadigan huidahami homale gabe hulehok kami ho mangan, manang mauas gabe hulehok kami ho minum. Nadiga kuidahami ho marsahit manang tarhurung gabe udulohami ho. Dungi dohonon nama tuakka na di habirangna. Lau mahamu siya jolokon. Hamu akka nabinuran tu api sisa leleng-leleng na. Napinature ni napinature disibolisi dohot yakka suru-suruan na. Naburo duau dang di jakok kamuau, namarsakot pulung duau, dang di parulo si hamuau, namarsahit duau, natarkurung duau, dang di dulo hamuau. Tungi dohonon nama mangalusi nasida, si tutudo na udohok na hudokon tuhamu. Di naso niat tuam muna sahalak sian akka na meton, sadok audo naso niat tuam muna disi. Ido sahat na. Urian itu hatta na hinaholongan minggu tasadariot tutu taguari minggu ujuk tahun parhuriaon. Toto namar lapatan mainunga tabulus sada tahun parhuriaon obartu nau tinotuhon sahatu sadarion ala tuminggu na lengro masuk mahita tuminggu
tau parhuriaon na baru na somal taguari Minggu Advent. Di natabulus sada tau parhuriaon jalata paihutihut memang takas do taboto tutu di tonga-tonga ni parngulot tak kana masa. Nama bahik kita dang bui sude ro marpungu di bagas joro. Laho paihutihuton pardalanan ni parhuriaon na di bagasa sa tao ni. Ang bui hita marsaur dohot tuhata. Hiduasa diba siat hita gabi di bagas tabi mahita patupaho parsaurata dohot tuhata sahat tu minggu ujuk tahun parhuriaonon. Alay itu tu molope songoni keadaan di namasa natadopi di partikyata napola mabahik kita dang boy rap marpungu do akadongata. Tutu dada mangurui hapor siaota. Dada mangabati pakirimota tu debata. Ala toktong do tahapor siai di dia pehitamian. Laho patupahon parsaurata dohot tuhatai di sido nang tuhatai mian rap dohot kita. Asa di minggu ujuk tahun parhuriaon natapatupa sadarion obartu nang taulahon nakin laos marningot do hita muse diakadongata saha porsiaon nong parjolo borhat madapot tuhatai. Jala ima na manungguli hita akanamia dope di tonga-tonga ni portibion di hasianganon. Disungguli hita pabua nang hita pe naikon tadi konot tado nang hasianganon portibion. Kita semua manusia akan meninggalkan dunia ini. Jala dohonot tado molo tatadikon portibioto tu laho madapoton inganan na pinarade ni tuhataido. Ido asa didok mementemori tuhita. Ingot ma hari hama maten. Ingatlah hari kematianmu. Jala sudedu hita ikon sahat tuhamatian. Sudedu hita jolma ikon mamulus hamatian. Soon hata ni edeta nang tadi hon nakinasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Namangulu ikon mate asa tung denggan muse. Jadi hita na porsia tujuan kematian kita adalah supaya lebih baik lagi keadaan kita. Bolo siap portibion dangadong be. Tapi tujuan utama kematian kita adalah supaya kita lebih baik. Karena kita akan menuju tempat yang disediakan oleh Tuhan. Idulapatan ni ede nasajol may komate. Alay dangadong tutu nabuy madok ang guau. Takpola mate manangdang buy mate. Ang guau dangolo mate. Patohodo memang bolo disukon oloroho mate sa narida tao. Jala sudedo hita mabiar molo mati ate kamang tu pasti kita takut mati. Tidak ada yang tidak takut menuju kematian. Alai na pasti sudedo hita ikon mati. Jalasian naso pamotuatta do adigan mate. Los boha parmatena. Ala nadang jaminan dihita jol matutu manotuhon ujung ni parngulota.
Kita tidak dapat menjamin sampai kapan aku bisa berada di tengah-tengah dunia ini. Manang didok rupani akan nama tua maparjolo mate dinna. Tangboi. Alangatakkas taida akan ang masa ito nga ni Portibio taringot to hamatian. Dengan jelas kita sudah melihat berbagai cara bagaimana orang meninggalkan dunia ini dengan kematian itu. Dalam meragam do nang kadalan na mabuak kita jolma tu hamatian. Dari yang kita tidak tahu. Kodonot tado memang selama kita hidup di tengah-tengah dunia ini bahwa kita sudah berada di ambang pintu kematian. Adong dora taboto at ya kamanginang. Dari yang tidak diduga-duga, tiba-tiba dia sudah meninggal. Dari yang tidak dia harapkan tetapi tiba-tiba terjadi seperti yang tidak dia inginkan. Molo tajaha di berita ya, napar pudion ya, adong do namasa songoni na terjadi ya, korban kecelakaan di Pematang Siantar oleh karena ya, truk yang putus rem memakan korban. Lalu para korban tidak tahu kalau seperti itu terjadi. Mereka tidak akan tahu apa yang terjadi. Kalau mereka tahu pasti danglau tuluarate kamangina. Begitulah kondisi. Nama bahen merukil sudi jolma mamering nama saya. Jadi ngatakas taida akan ang masa taringot tu na mabuan ulo ni hita tu hamatian. Do maragam dalan na mabuat tu hamatian. Sian naso pamotuata iya soholan tu hataido na uboto. Hanya Tuhan yang tahu. Jadi dang boy do honota dalam keadaan kita sekarang sehat duau. Sehat dua unuaing. Nggo hamatian ni daudu pi sianau. Manangadong rupania ka namadok amar sahit duau mati na mau inna. Aku sekarang penyakitku sangat-sangat parah. Aku sudah mau mati ini inna. Jadi sarupa do sudi. Tang boy do honon anggota ringot tu hamatian. Dan jelas kita tidak tahu kapan itu terjadi. Tangarong nauboto partikian na sa dihari. Di duasa tadok di bagasan hapor siota anggo ngulutta di Portibion par satokinan. Kita harus benar-benar memahami perkataan itu. Jaladang parmianan nahot kita di tonga-tonga ni Portibion. Dunia ini adalah hanya untuk tempat sementara bagi kita. Alai hita do namanot Tuhon pai masosahat tu natino Tuhon ni tuhatai kalau kita sudah tiba pada saat kematian, kemana kita akan pergi? Kita do namanot Tuhon. Tu dia do inganan sito potokku molo nunga marujung nguluku siat tonga-tonga ni Portibion. Jadi molo na porsia hita totu pasti do honotta do songon hata ni detai surgoi sabulotta doi.
ala ido inganan na hot rodi sa leleng ni leleng na diakka na porsia. Inganan na pinarade ni tuhatay diakka na sa itoktong uduk manguloy lomo ni rohani tuhatay. Ala disido akka na porsia marahasonangan sa leleng ni leleng na. Jadi mula dong suku-sukun soon hata ni deta nomor 520 walu ya, kita nyanyikan dulu kamanginang. Kalau bisa ditayangkan dulu nyanyian nomor 528 buku ende. Ya. Itu dia ho, dung mate ho. Alusima. Kita yang menentukan kemana kita mau pergi ketika kita nanti akan mati. Tadi ho. Nangek pe tadi ho. Deho mong siya kijang tudia. Ate ma kamanginang hita do na mga lusia te. Alay pabuan na porsia hita ang gualusta di sukusukuni di day na pasti doonota ang guau tu inganan hasonangan na pinarade ni Tuhanido. Amin. Jaladak Portibion. Dunia ini bukan tempat kita. Alangata dokolan para satokina duhita di Portibion. Jalangata boto. Anggo Portibion dodang boy gabe inganan hasonangan. Hiduasa di dok muse di hata niede. Partangi sa do hape anggo hasianganon. Ahana masa holso arsak sahit. Terus do manosak tungulu ni hita jolma. Alani ikon songgop hamatean tu sude jolma dangadong nabui malua siani. Asing dope muse ragam niak ka pangalaho na taida na masanuai. Ditunga-tunga ni Portibion. Nadong parohon hasusa tungulu ni kita jolma. Jalan nadong nasoparduli tu debata gabe mago kesadaran na Papua na hula prasatokina sabindo anggo parnguluan di Portibion. Kenapa mesti harus begitu orangnya? Hanya menunggu waktu kapan hidup ini akan berakhir. Hirana suarong dia dupanna di bata. Jadi bican di lehon Tuhanido pe partikia tungulu ni hita jalma toto rekop maula honotta, rekop ma patulu honotta di ngulu siganu pari. Dia ma naboi gabe halomoan ni rohani Tuhani. Hal yang tidak berat untuk dilakukan di dalam kehidupan.
karena melakukan perbuatan yang baik dan benar. Ala disada partikian na Roma tuhatai marnida mamereng apa yang dilakukan oleh manusia-manusia yang kuciptakan ini. Roma tuhatai patuduhon huasona laho marnida hasitongan niakkan nama dok porsea di Tuhani manang diakkan nama dok si hutot Tuhani ala diboto tuhataido ahama naniulahon niakka nama dok porsea di Tuhani sitong manang so sitong to tuhala tuhataido namani ban ima nabi naritahon ni turpuk jamitata sadarion. Jalan nalos disungguli do hita marhite topik ni jamitataon nama dok ari uhum sogot. Penghakiman terakhir. Ternyata Tuhan sudah mengatakan ada penghukuman terakhir. Adong duari uhum sogot. Tuhatai do nama dok. Jala di ari uhum sogoti natino Tuhon ni tuhatai di sido harorona laho papunguhon akana pinar mahanna. Songon natajahan nakki di turpuktai. Jala na dipatudos tu ulaon ni akka parmahan laho manirang boru-boru biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Mulu di hata Indonesia di dok memisahkan domba dengan kambing. Haru lapatan nama lo di dok songoni di dok tuhata. Karena pekerjaan dari seorang gembala, dia selalu mengumpulkan semua gembalaannya lalu memisahkan mana domba, mana kambing. Dan tujuannya untuk melihat mana ini yang baik ini dari yang digembalakan ini. Alani marhite sian na pinabuan itu hatta Yesus de turpuk taon de gobar khodo ia biru-biru boru-boru na nidok na ima na manggobarhon akan nasay uduk mangulahon manguloy lomoni rohani parmahan. Jala biru-biru tunggal ima naso olo uduk mangulahon na tinunahon ni parmahani. Oma na pinapungon ni tuhatay diari uhum sogot jala nekon bahenon na mainganan ni na dua na pinarmahan nay. Biru-biru boru-boru ido na pinilit na ala na say toktong mangulahon lomoni rohani tuhatay. Ahado na niulahon niyaka biru-biru boru-boru na pinarmahan nay. Takasdo di dok tuhata ima di ayat 35 satu ayat 36 nakin. Hiado diulahon nak kaparmahani songoni namang kobarkon apa perbuatan yang baik yang pernah dilakukan oleh kedua gembalaannya ini. Apakah seperti yang saya katakan ini? Di dok tuhatay nakin. Na male duaw sa di hari di liok kamu au mangan. Na mauwas duaw sa di hari di liok kamu au minum. Alay di naro tuhatay di partikian ni ari uhum sogot. Jalan na sotaboto partikian na totu. Naing radehita marhite nasay toktong. Mangulahon odok tulomon ni rohani tuhata na say marmahak kita. Alanunga tapakilalahon dingoluta sa hatu tikyon. Bohita margogo, bohita marhahi pason. Sudena ala holong ni rohani tuhata na say marmahani hita. Alanikon dohot kita gabi panian di harajaon na pinarade ni tuhatay. Songon na didok dari turpuk taon di ayat 34 nakin. Roma hamu akan napi nasu pasu ni damang. Tian hamu ma harajaon ni. Napi nature di hamu sian hau ojak ni tanuon.
ima inganan na pinarade ni Tuhani yaka na say toktong banggulahon lomo ni rohani ibahana. Alani margogo mahita laho patuluhoni. Margogo mahita patuluson niya alanunga say toktong di patuluhod de batatu hita. Aha akan nadinggani jala nunga tapakilalahon na binahin ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta sa hatu partikianon. Amin. Martanging. Tuhan debata Jehovah manami marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian mahu pasahat tami tuhwale Tuhan. Dinatoktong di patuluhoko holong ni roham di ngulu nami sa hatu tikion. Boy do hami margogo di bagasan las ni roha ro marsaur tuado pammu laho tumangihon hatami. Rap dohami dohot akadongan nami na nihaholongan ni roham makaruas ni huriam. Molo pesoboy nasida ro tu bagas coron. Alay marpungu do nang nasida diganup bagas nasida be. Alania le Tuhan mauliate ma upasahat tami di salukut na akanaung binahemmu di ngulu nami sa hatu tikyon. Ale Tuhan ngamarsaur hami di bagasan sadarion rap dohoto markite hatam na badiyay. Alani say pargogoy mahami sa lukut na laho patuluson akan naho Bartulo maniroham. Ang giat boy parsidohot tami miyan di harajaon naong pinaradimi ima inganan hasonangan nasa liling ni liling na. Pargogoy hami Tuhan sa luhut na. Mengadopi ragam niyak kanamasa di bagasan parngulon nami. Asa tuktong marsi hohot tami laho mangasahon sudena akka pangurupiyom. Hasi marohamali Tuhan nang di bagasa sadarion dinarap marpungu hami sa luhut na. De ujung tahun par huriau sadarion. Alanunga hubulus sami sada tahun par huriau nali Tuhan. Jala di bagasan nasa tau par huriau nun. Di dahodo na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami khususna. Di tonga-tonga ni par huriau nami. Na mabahen dang bui hami sude akana hinaholongan ni rohami ro tu bagas coromon. Laho mamuji do pasangapoko. Alayali Tuhan, toktong do hupatuduho kami, pangulion nami, marhite na marpungu hami di bagas corom. Dohot na marpungu akaruas ni huriam di ganup bagas nabi. Say toktong ma pasu-pasu. Say toktong ma dongani, lehon hahipason. Lumobi diari sadarion. Naung disungguli ho hami muse marhite hatamiale Tuhan. Paingotok kami pabua ngulu nami ngulu par satu kinado di Portibion. Naikon sahat dohami tu hamatian alai bongot tu inganan na pinarademi ima inganan nasa leleng ni leleng na. Muliate mali Tuhan hupuji hami maho hupasangap hami matuktong guaram. Jala diari sadario di parpungan nami sadarion. Di dahodo adong siya tunga-tunganu ruas di huriam. Nang majalo pasu-pasu siya kuale Tuhan. Marhite patidion na badia. Dohot na naing makatidakon hapor siyaon na. Ale Tuhan naing patuluhonon na sida. Panguloyon na sitong maradupoko. Ima marhite. Tangla kepada Yesus agar ia menguduskan kamu dengan darahnya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah dan mulailah kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaatnya yang berkumpul pada saat ini. Apakah saudara-saudari mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara tahu selama ini
adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Bersediakah kamu dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah kamu seterusnya untuk menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Bersediakah kamu menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jadi saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaatnya, hendaklah kamu setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya agar imanmu semakin teguh. Marilah kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaanmu di hadapan Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Aku percaya persilakan duduk, maju satu-satu ke depan. Redehita, sian nomor 260 ayat sada kidung jemaat. Amanat dari firman Tuhan untuk Sartika Boru Marpaung tertulis dalam Efesus pasal 2 ayat 8. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai engkau melakukan yang baik
dan memberi kekuatan kepadamu untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat dari firman Tuhan kepada Dwi Grace Yulianti Borumani Huruk. Tertulis dalam kitab Mazmur pasal 50 ayat 23. Siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan aku. Siapa yang jujur jalannya, keselamatan yang dari Allah akan kuperlihatkan kepadanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Tuhan kiranya yang menyertai engkau melakukan segala yang baik dan memberi kekuatan kepadamu untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat dari firman Tuhan kepada Rika Monalisa Boru Simanguncong. Tertulis dalam Injil Matius pasal 7 ayat 12. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai kamu untuk melakukan segala perbuatan yang baik dan memberi kekuatan kepadamu untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat dari firman Tuhan kepada Daniel Hasudungan Huta Barat. Tertulis dalam Kolose pasal 3 ayat 17. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dialah kiranya yang menyertai engkau untuk melakukan segala perbuatan yang baik dan memberikan kekuatan kepadamu untuk melawan segala perbuatan yang jahat. Amin. Persilakan untuk bangkit berdiri. Saudara yang dikasihi Allah, kini saudara-saudari sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Tuhan menyertai kamu melawan si jahat asalkan tetap yakin dan percaya kepadanya. Dan Ia menuntun saudari untuk masuk ke dalam kerajaan surga.
Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah Dia yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah Dia dalam Roh Kudus. Teguhkanlah Dia di dalam janji yang telah Dia ikrarkan. Kuduskanlah Ia di dalam firman-Mu, agar imannya menjadi nyata melalui perbuatannya yang baik. Amin. Silakan duduk kembali. Kita bernyanyi dari nyanyian Kidung Jemaat 376 sambil kita semua bangkit berdiri. Tapasa mapiliat tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banua gicang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parahasya kami pilihanon pati bulhon hara jaum di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian na hinan jalan na mangulu rodi sa leling nililing na. Kuingot hami sedarion aka naung parjolo mate sian hami. Naung pajolohon tulabungmu. Dihodo anak kicu di banua gicang. Jala di kapodoi di aka naung mangasaho Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sedarion. Marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Mauliati marohanami tuho. Ala ditubuho ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap hami di hanguluan na sora suda. Dada na madele hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo nito dinami. Nunga torop nungan nami nong nialap mo. Tao si paingot do ujung nilak kanasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami bi. Say sungguli marohanami mabahen aka na obar tu lomo ni roham. Asatung tarulaho kami sa luhut na. Saya pulima aka namarsak roha dohot aka namatian. Asaunang mga dungi jala madele na sida. Say taiti ma roha na sida mamereng dopak gijang. Sa ilehon todim tuhami. Asa takas di hati dako kami. Naung dohot dohami anakmu. Jalapanean di artana di banua gijang. Sa ipadaw ma gangguni roha siya kami. Asa hot hapor siyaw nami. Maniop Tuhan Yesus si Pangului.
Adoraku bulus hami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukap mamata ni roha nami asa takas. Ni ida dalan tu hasonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargogoi mahami marhite-hite todimi. Asa tarjou hami ho aliyamang. Sahat tutangammu ma todiku. Sai patiur hian rohanami, asa hobas lakkanami, jala sonang hami, lahomate di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gicang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomeni roham di Banua Tongaun, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sisa madosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu siad debata amatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaur ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma hita salud kamang.